Nĩ na wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee nesa kũvika vau. Nĩ mwendonĩ wa saa 3:30, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kana wa ũtukũ 1 mwei wa 9 mwaka wa 2022, maũvoonĩ ma ũsakũani 2022, na ĩndĩ ngũmanyĩsye maũvoo maingĩ nthĩnĩ wa, kana nthĩnĩ wa maũvoo maitũ onthe. Kwoou eka twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mawokili ma Ruto na IEBC meenda ĩkoani ya kũleana na mosũngĩo ma ũsumbĩ ĩvyaĩwe ĩtheka. Twĩ na livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa kwolotwa kwa ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Makueni. Mwĩĩtu ũmwe kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui kwenda atetheew'e kwĩtĩthya mwĩsũkũũe. Na ekali ma Kongoya, Mombasa, kwenda mĩlati ĩeke ũtwaĩwa makavulĩnĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, no tũkavikĩa na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩambĩĩa nĩ kana ĩkoani ya kũleana na ũsindi wa William Ruto tawe president mũnyuve nĩyethukĩĩw'a kwa mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme, ĩtina wa ngalĩko ya ũsikatani kwĩyelesya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ nĩ mbee wa asili ma makoani mũonza ma koti ũũ ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ala masikatĩtwe kwĩyelesya. Mawokili ma Ruto nĩmenda koti ũvyaĩe ĩtheka ĩkoani yĩĩ, maiweta ta ĩte na mĩsingi o na yĩva, na mavikĩa na kũelesya kana ũsakũani ũnatwaiwe kwa nzĩa ya ũw'o na umĩlu ũvathũkanu na ũndũ ngalĩko ya ũsikatani ĩkũweta, ũndũ ũla wakwatwa mbau nĩ mawokili ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC. Na ĩndĩ Benjamin Mwaka nũkũtũvingũĩa maũvoo maitũ. Mũthenyanĩ wa kelĩ wa syĩkalo sya Supreme Court, ngalĩko ĩlĩ ĩkoaninĩ yĩĩ ĩtongoew'e nĩ IEBC nĩyatavya koti ũnyuvani ũnatwaĩw'e kwa kũatĩĩa kĩla ũtw'ĩo w'onthe ũla wanenganiwe nĩ Supreme Court nthĩnĩ wa ĩkoani ya mwaka wa 2017. Wokili mũnene wa IEBC, Professor Githu Muigai, nĩwaweta vaina ĩkoani o na yĩmwe yĩna ũelesyo wa kũleana na ũtalo wa kura ila Doctor William Ruto wakwatie no kana kũtangaaswa mũsindi. Kwĩanana na Muigai nĩ kana Supreme Court nĩwetete ĩũlũ wa ũtalo wa makomishona ũla mwĩtĩkĩlye kũũngamĩa ũthũkũmi wa IEBC, na kwoou ũvathũkanu na maũvalũku manini vyũ o ma kawaida ala methĩwa makĩtĩkie. Asyaĩĩsya onthe ma vaa Kenya na nthĩ sya nza ma ũnyuvani nĩmaĩkĩĩthisye kana ĩseso yĩĩ yaĩ na ũw'o, ũtheu na wĩthĩanu. This petition is about numbers. It is ultimately about numbers. The petitioners have tried to argue every other point except numbers. All observers came back with one conclusion. This was an open, transparent election. Mawokili angĩ ma IEBC na mwene kĩvĩla wa nzama ĩyo Wafula Chebukati, ala nĩ Kamau Karuri, Eric Ngumbo, Mahat Sumane na Abdikadir Mohamed, nĩmathingĩlĩla wĩa wa kũthũima maũsũngĩo ma ũsumbĩ nĩ wĩa wa nzama, ĩndĩ ti wĩa wa makomishona. Wokili Eric Ngumbo nĩwaweta kĩlungu kya 99 ĩũlũ wa 100 kya tũmasinĩ twa Chemskit nĩsyathũkũmie na maũsũngĩo make kwĩtĩkĩlwa nĩ ma agent. Aiweta ĩngĩ servers syoo iyalikĩlĩĩlwa nĩ mũndũ o na wĩva ũvathũkanu na ũelesyo wa ngalĩko ũsikatani. Ĩngĩ IEBC nĩyaweta kũkũĩw'a kwa kura ivĩlanĩ nyanya waatĩĩe mĩao na kana makomishona ana alei ma IEBC maĩ na kĩeleelo kya kwelũkya ũnyuvi wa mwene nthĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũnavĩtie. None of the agents that were involved and that signed the Form 34A has denied that they signed it. Nobody has come to challenge any particular document saying that it is not their document. And an interesting question was asked yesterday. How was a handwritten document to have been changed? In fact, by having it handwritten, it helps in ensuring that if there is any alteration, this is something that can be easily seen, because you can't change somebody's handwriting. So there's another argument that they say, "Oh, our client, the petitioner votes were deducted and added to this." We told them, "Show us the proof. How are they deducted?" We have seven proofs. So in mathematics, you use proofs to prove a point, to prove knowns and unknowns. We have seven proofs. We have our ROs at the polling station. They had agents. You had agents at the CTC. We have the original. You have agents at the NTC. We have original. We have what is transmitted in the portal. We have original. All of them tally, and you are saying your clients' votes were deducted. How? Ngalĩkonĩ yake, Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kwĩsĩla kwa wokili Professor Kithure Kindiki nĩwatavya koti kana ene nthĩ nĩmakũnie kura na IEBC nĩyatangaasie maũsũngĩo ma ũw'o kwonany'a Ruto nĩwe waĩ mũsindi. Kindiki aiweta kana nduuthĩ ĩsangĩonĩ ya mũvanĩo ya Bomas of Kenya na ndambũka nzama ya mũuo wa nthĩ NSAC kũu Bomas kavindanĩ ka kũtalwa kwa kura yaĩ nzĩa ĩmwe ya kwenda IEBC yelũkye ũnyuvi wa mwene nthĩ. The events on that fateful day mirror what, in our respectful view, took place on January 6, 2021, when a rowdy gang of violent protesters laid siege on Capitol Building in Washington, D.C., in the United States of America. Mawokili angĩ Kioko Kilukumi, Fred Ngatia, Katwa Kigen na Kimani Kiragu nĩmaweta vayĩ ũndũ o na ũmwe Supreme Court yĩsa kũvetanga ũsindi wa Ruto vate na ũkũsĩ mwĩanu kuma kwa ngalĩko ũsikatani. Maiweta Raila e kotinĩ o ta kĩthĩo nũndũ wa kĩtumi o kĩmwe, tiwe watangaswa mũsindi. We are unable to inculcate amongst ourselves the culture of accepting the electoral result. That the petitioner, through his agents, were happy with the process up to the last minute when the tallies were done and it reflected a win for a party other than the one they wished. I urge the court to give the baby to the legitimate and lawful father, who is Honorable William Samoei Ruto. O na ũu wĩ o vo, nthĩnĩ wa ũelesyo wa mũnene wa mĩao Professor Kihara Kariuki, nĩwaleana na ũelesyo wa Chebukati kana nzama ya mũuo wa nthĩ yaĩ na ĩvango ya kũlikĩlĩĩla ĩseso ya ũnyuvani. All the chairman is doing is sullying the character of other people to augment his claim for higher principle and integrity. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ ĩkethĩwa ĩvinda ya asili ma makoani kũkũlya ngalĩko syelĩ makũlyo na kũmantha ũsũngĩo mbee wa kũthyũmũa wikendi na kũtangaasa ũtw'ĩo wa mũthya kwĩ wa kwambĩlĩlya. Ndĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩmendaa koti wĩna ũkũmũ wa Supreme ũũngame na ũw'o ĩtina wa kwĩthukĩĩsya ngalĩko syonthe ila ikonetw'e nthĩnĩ wa ĩkoani ya kũleana na ũsindi wa William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũnavĩtie. Matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya makanisa ma kĩveva na ala ma umo wa vaa Africa, Bishop David Thagana, nĩmaelesya kana mena wĩkwatyo koti nũkumbũla ũw'o, vala ĩngĩ makũlya Akenya kũlũlũmĩĩlya mũuo meteelete ũtw'ĩo wa majaji mũonza ma koti ũũ wa Supreme na maivikĩa na kũweta kana ũtw'ĩo ũsu ũkaumw'a wa kwambĩlĩlya. Twendete Boni Mũtĩsya na ĩ ngewa. Yĩendee na kweteela ũsũngĩo mũnene ũkonia ũneenanĩw'a wa ĩkoani ĩla yĩendee na ũneenanĩw'a ya ũsakũani mũnene. Yu atongoi ma makanisa nĩmethĩwa maikũlya asili ma makoani namo kwĩthĩwa na ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mainaekea ũkelĩkonĩ ũmwe ũkonany'a ũsili wa ĩkoani yĩĩ ĩthakĩtw'e kotinĩ mũnene, o ũndũ ũmwe na kũsisya ĩngĩ kana kĩla maweta kĩinavinyĩĩa mwene nthĩ kana kũthi ũvathũkanu na wendi wa mwene nthĩ. Anene a kĩĩ kũya Juja kaũndĩnĩ ya Kiambu nthĩnĩ wa maũvundĩsyo ma mĩthenya ĩtatũ makonetye atongoi ma makanisa, vala waendeea na ũthingĩlĩĩla vata wa kwĩtĩkĩlana na maũndũ onthe ala mekuma kotinĩ mũnene kũkonany'a ũtongoi ũũ wa nthĩ ya Kenya. And so that's my prayer for you. And so, as I said, we're gonna award you, just do yourself that favor. It's not true selfishness. You know, God brings his glory out. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kanisa wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya, Bishop David Thang'ana, atongoi ma makanisa nĩmaendeea na ũkũlya atongoi ma kĩũteti o vamwe na ene nthĩ kwĩtĩkĩla ũtwi ũla ũkumw'a nĩ koti kwonany'a ĩkoani yĩĩ ya ũsakũani ĩũlũ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Na ĩkoani kũya kotinĩ mũnene wa nthĩ, nĩ ngũvoya andũ onthe ma Kenya, especially ala manatwĩte makoani na ala masikatĩtwe ĩkoani ũndũ yũtuwa, twĩtĩkĩle na twĩtĩkĩlane na ũndũ ma judges maitũ meũtwaa ĩkoani yu. Mũtavany'a ũũ kana Bishop Thang'ana nĩwaumya ũkany'o kwĩ maũndũ onthe ala matonya ũtwawa ũvathũkanu na wendi wa mwene nthĩ ũla nĩ mũkũni wa kura, kũvĩngĩĩsa kana kũekya maũndũ ma ũsili wa makoani, aiweta kĩĩ ta kĩtonya kũotheea kĩmena na maũndũ angĩ mate maseo kwĩ ene nthĩ ma Kenya. No kavindanĩ kau vala wamenda atongoi ala mavikie na ũsakũa namo kũtetheesya mwene nthĩ kũmokĩlya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya mevo ma kĩũkwati. Ũneeni wake wĩongelwa ũito kana kũkwatwa mbau na atavany'a angĩ kĩvathũkany'o, embo Humphrey Kelvin na Elizabeth Muthoni. Andũ ala onthe mananyuviwe kuma matukũ 9 mwei wa 8, kana Akenya manamanengie mandate ĩsu nĩ kenda mai makasilĩle maũndũ moo, mamatongoesye kwa ndaĩa na mamatongoesye matw'ĩte maũndũ moo mbee, maekane na maũndũ ma ũbinafsi. Ala aingĩ mamenda ene nthĩ kwona vata wa ngwatanĩo na kũendeea na ũtavany'a mũuo, vamwe na kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩ mbovo na vai thĩna ũnakũsĩĩwa nthĩ ĩno ya Kenya. Wataweza kusaidia wananchi ili maisha yao iendelee kuimarika. Tunaomba ya kwamba hata wakati tunangojea uamuzi ya Supreme Court, ile koti ya juu, ya kwamba wananchi tutaendelea kudumisha amani wetu, wasikubali wakati wowote kuhusishwa katika mambo ya ghasia, mambo ya kuleta shida, mambo ya vita, wasikubali kamwe. Vilingi wa Mauvoo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Vatielye mĩthenya mĩvũthũ masyĩtwa ma mũthya ma ma MCA ala makwĩthĩwa mayolootwa nthĩnĩ wa mbunge sya kaunti maumw'e. Ũmũnthĩ nĩtũũkunĩkĩla masyĩtwa ma ala mena mea ma kwolootwa nĩ syama kĩvathũkany'o sya kĩũteti nĩ kenda kũlika mbungenĩ ya kaunti ya Makueni. Ĩseso yĩĩ ya kwolootwa kwa amemba ma mbunge sya kaunti yaĩle ũthela mbee wa ma MCA ala anyuve matanamba kũya kĩthitũ kya wĩa. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Ĩtina wa ngavana kũĩthw'a kĩthitũ, yu asikalĩ make ma kũsyaĩĩsya ũndũ ũnĩũthũkũma, ala nĩ ma MCA nĩmo matialĩtye. Ũtalo wa ma MCA 30 kuma wodi 30 ala mananyuvĩtwe, kwongela ma MCA 18 ala mokĩte kwolootwa nĩ syama, nĩmo mekwĩthwa makĩĩthw'a kĩthitũ na kũthi mbee kũsakũa spika wa mbunge ya kaunti. Immediately after, then, His Excellency the Governor, after he has been sworn in, now has a responsibility also to convene the first sitting of the County Assembly, where all the members of County Assembly will be sworn in, and we also carry on the election of the Speaker. Kwĩanana na mĩao ya katiba nĩ kana o ũndũ kyama kyaete ma MCA ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti, nokyo kĩnengawe myanya ĩla mĩnenange kana nĩkyo kĩnengawe myanya ĩla mingĩ kwoloota ma MCA kana wendeew'a nominated MCAs. Tũkĩsisya nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni, ma MCA ala mananyuviwe kĩ kyama, Wiper yĩetete ma MCA 14, kyama kya Muungano kĩkaete ma MCA nyanya, kyama kya Maendeleo Chap Chap kĩkaete ma MCA elĩ, kyama kya UDA kĩkaete MCA ũmwe, na ĩndĩ ma MCA ala mokĩte mate kyama nĩ ma MCA atano. Kĩtuminĩ kĩu kyama kya Wiper nĩkyo kĩũnengwa myanya ĩla mingangĩ katĩ wa myanya kenda kũthi kũvika myanya 11 ya ma MCA ma kwoloota. Muungano yĩatĩĩe, na vala ĩkwĩtha yĩnengwa katĩ wa ma MCA atatũ kũvikĩa atano ma kwoloota. Kyama kya Chap Chap nakyo kĩinengwa mwanya ũmwe wa kwoloota MCA o ũmwe. Ũu wĩete ũtalo wa katĩ wa ma MCA ala oloote 17 kũvikĩa 18, na ĩndĩ ũtalo wa ma MCA onthe nthĩnĩ wa mbunge ĩvindanĩ kana ĩlungunĩ ya myaka 5 ĩla yũkĩte wĩĩtha wĩ katĩ wa 47 na 48. Honorable Engineer Joseph Mwema, former majority whip on a Wiper party and now independent. Kĩvalũa kya mbee kya ma MCA 48 ala mekwĩtha makĩĩthw'a kĩthitũ nthĩnĩ wa mbunge ĩno nĩ kwamba kũsisya budget ya mautĩĩo kana wendeew'a supplementary budget, na vala ngavana ũnaathanĩte ĩtina wa kwĩthw'a kĩthitũ, nĩo mekwĩtha makĩsisya ũndũ mekwamba kwaũa mwene nthĩ mũio wa lĩu na mbeũ yĩtũangie ĩvinda ya mbua. Na nĩenda andũ ala meũseũvya ripoti na maseũvye mĩtũkĩ, nĩ kenda tũseũvye supplementary budget, twamba ũmũmanthĩa lĩu. Tũimũmanthĩa mbeũ. Kyumwanĩ kĩĩ nĩw'o vekwĩkwatĩw'a kana ma MCA ala makwolootwa kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmekwĩkĩwa nthĩnĩ wa nganzeti ya silikalĩ, kana wendeew'a National Gazette, na ĩndĩ kyumwanĩ kyũkĩte, mayĩĩthw'a kĩthitũ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ndiripotia kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Ngavana mũnyuve kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwasya kana mũvango wake mũnene nĩ kũsyũkya ũkwati wa kaunti ĩsu na ũla ũkweta ta wĩ vathũku mũno. Aineena na andĩki ma maũvoo kwa ĩvinda ya mbee ĩtina wa kũtangaaswa ta mũsindi kwĩ wa kelĩ, Nassir nĩwaumbũla kana ta wambĩĩe kũkwata livoti kuma kwĩ mĩvĩa ya silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Mombasa. O tondũ Angelina Musee ũkũlivoti nĩ kana Nassir ekwatiwa kũya kĩthitũ kya wĩa matukũ 15 mwei ũũ wa kenda. Ya ndĩni kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩyamwenda ngavana mũsakũe wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, avikĩĩe kũelesya ene nthĩ nzĩa ila ũkũvikĩĩa kũatĩĩa nĩ kana kũĩva mathĩna ala nĩ ma kĩmbasa kya silingi bilioni 4.29 na ala selikalĩ ĩtaĩtwe nthĩnĩ wa ũtongoi wa ngavana umaalũkĩte Hassan Ali Joho. Amechukua jukumu la Mombasa, jukumu limekuja na madeni. Madeni makubwa kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, kuna deni ya 4.2 billion. Tunamuomba tafadhali, hili lisimfanye yeye Mombasa isiendelee. Tunauliza, na kilio chetu ni mbinu gani hasa itaweza kutumiwa isibebeshwe mwananchi wa Mombasa County, aanze kuwa yeye ndiye anatwikwa ile mzigo na angali tayari ameshindwa. Maana hivi kuna watoto wengine wa Ĩngĩ nĩmamwenda Nassir avikĩĩe kwĩkĩa malony'o me mwanya ma kũĩva mathiĩ asu nĩ kana kwĩtana kaunti ya Mombasa na mathĩna ala methĩĩtwe mayumbũka ta kũlea kũĩva kwa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩkomo ya kĩla ĩvinda nĩ kumana na mathiĩ asu. Mimi ningemuomba amuombe Mungu kama vile tulivyomuomba Mungu kukatulia, aombe Mungu atulipie hili deni, kwani ama tutafute njia ni vipi tutalipa hili deni, kwani wafanyikazi wa kaunti sasa hivi naona mpaka wamedumaa, hawafanyi kazi inavyotakikana, maanake wangekuwa wanafanya kazi, Mombasa isingekuwa vile ilivyo. Halafu na ile manifesto ambayo amekuja nayo, aliwaonyesha watu Mombasa kuwa atafanya ABCD. Tunamuomba asiweze kurudi nyuma wala kuweza kubadilisha, bali atupambie zaidi zile manifesto aliyotuahidi ziweze kukamilika kama alivyoahidi. Kavindanĩ kau, ngavana mũsakũe kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwetĩkĩla kana ve na thiĩ mũnene na kana nũkũvikĩĩa kũĩva aminana na kũĩthw'a kĩthitũ matukũ 15 mweinĩ ũũ. Lazima tuangalie mambo ya mishahara. Pili, baada ya hapo, lazima tuweze kuangalia wale walioweza kufanya zile biashara. Lazima tukae nao chini, tuwapatie mikakati ya kuweza kuwalipa ni vipi. Deni hizi nyingine zinapita miaka 8, miaka 7. Suluhisho ni kuhakikisha ya kuwa tusiwe na madeni mapya, na yale ya zamani tuweze kuyalipa. Ĩngĩ Nassir nĩwaelesya kana akavikĩĩa kũnenga ĩvuso yĩ mwanya kũsiũũkya ũkwati wa kaunti ĩno, vala waelesya kana nĩwambĩĩte ũkwata livoti kuma kũla kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. Aweta kana selikalĩ yake ndĩvikĩĩa kwĩtĩkĩla athũkũmi ma selikalĩ kũselesw'a mĩsaala yoo. Priority number one ni ahadi kwa watu wa Mombasa lazima iweze kutekelezwa, ni economic empowerment. Uchumi wa Mombasa uweze kufanyiwa ile kutoka ICU. And I'll be meeting the business community as well, kuangalia ni njia gani, na nimepanga wiki hii, I'll be meeting the business community kuangalia ni njia gani tunaweza kufufua uchumi wa Mombasa. Nassir aneenea sukulunĩ wa Star of the Sea, na vala waelesya kana Wakatano akavikĩĩa kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na atandĩthya kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kwaĩlya viasala syoo. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti ya mwaitũ ũkwenda atetheew'e kũitĩthya mwĩsũkũũe nĩ kũya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ndũkathi vaasa. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ Tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fare ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Katĩa ngia mwĩana waku kwa kũsomea Jordan College of Technology Thika. Kĩĩ nĩ kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi, ũtandĩthya na ũui kĩla kĩtongoetye vaa Kenya. Tũitanĩa myaka 14 ya kĩsomo kĩ lũkwata, tũũthokya wĩandĩkĩthye kwa intake ya mwei wa 9 mwakanĩ wa 2022 ĩla yĩendeeye. Twĩ na kosi mbee wa 80 mbĩkĩthye sya diploma na certificate nthĩnĩ wa catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, accounting and finance, banking, purchasing and supply, business management, plumbing, ICT, secretarial, tourism, laboratory science, nutrition and dietetics, community development, motor vehicle mechanics, automotive engineering, driving classes, na ingĩ mbingĩ. Kwĩsĩla ũsomethya mũĩkĩĩthye na wĩanĩe kĩwango, Jordan College nĩtumĩte kĩsomo kĩvikĩĩka kwa andũ onthe. Amanyĩw'a maitũ nĩmekĩte nesa mawĩanĩ na nĩmo mamanthawa nĩ makambuni onthe. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kana ũtũthokee Thika Main Campus, Alisa Plaza. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Nĩ na ũthokya ĩngĩ twendee. Mwaitũ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mbarani, wodinĩ ya Mumoni, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, nĩwakũlya silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũkwata ũiiti wa mwĩsũkũũe wa myaka 10 ũla ũtatambũkaa kumana na ũwau ũla ũtesĩkanie nĩ wa mũthemba mwaũ. Mwaitũ ũũ nĩwaweta we ũkya nũmũvinyĩĩte mũno kwa kĩla ũkũweta ena syana itatũ na mwĩĩtu wake nĩwamwongelile syana ingĩ itatũ. Kevo kana kaa kena mawonzu ma mwĩĩ vala wĩsĩlĩte ĩvinda yũmũ kũmantha ũiiti ĩtina wa mwĩĩtu wake kwaya mũmbĩnĩ myaka 3 mĩthelu. Lina Mũsangi na livoti ĩno. Oneena na kameme kaa kavindanĩ kala twatambũka mũsyĩnĩ kwake ũtũinĩ wa Mbarani Kasebwa, wodinĩ ya Mumoni Mwingĩ ya ĩũlũ, Ngina Nzũũ nĩ mwaitũ wĩna kĩmako kingĩ vala mwĩsũkũũe wa ũkũũ wa myaka 10 wasyaiwe na mawonzu ma mwĩĩ na vala nzikaĩo sya kũkwata ũiiti kumana na ũkya mwingĩ ũla wakĩte ndala mũsyĩnĩ ũũ. Nĩkyo wethĩa ve mũndũ ũtonya ũmbĩw'ĩa tei, ambonekanĩe, o na teka ũndũ ũngĩ nĩonekana ivikĩĩkya vandũ vaa nĩne kana kaa, nĩvikĩĩkya vandũ kana kaa kana ikatetheka, na kĩu nyie vakwa kĩu nyie inolanĩlw'e, na inolanĩlw'e iko, na kethĩwa na thĩna kĩtimba kĩimaa, na kĩu o kĩu twĩ vaa twĩ kĩtau kyumĩte, nyie ndyĩsĩ kyoko kathũnĩkĩte mĩomo ũthũnĩka ta mũndũ ũkĩta sikara. Ngina nĩwaelesya kana ena syana itatũ, na mwĩĩtu wake nĩwamwongeleelie syana ingĩ itatũ kevo kana kaa ka kamwana, na kala katatambũkaa kwa kwĩthwa kena mawonzu mwĩĩnĩ wako. Owete kana kũea syana ii syonthe nĩ mũio mũnene kwake, akũĩe silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau mavikĩe na kũmũtetheesya. Na yu nyie mwĩĩtu wakwa nĩwandiie kwana kwake kũtatũ, nakwa nĩna kwakwa kũtatũ. Na nĩna kwana kũu kwakwa kũtatũ, kũu kwake kũtatũ, kamwe kathũkie kakwaie, kaĩkala nthĩ, kaendaa, na kaiũngamaa, na vai ũndũ kekaa, o na kyoo katutaa, ũkatutaa, kaĩmĩa, kaendaa kyoo. Na yu mwĩĩtu wakwa, na yu kuma kana kau, nakatwaa sivitalĩ Mwingĩ. Na inyie nĩkatwae Mwingĩ. Nakwona nokyo spare ũkatwaa Mwingĩ, nokatũnga, nĩkyoka. Yu nyie nakyoka nolanĩlw'a. Ĩngĩ nĩwenda atetheeswe kũmanzana na mwĩĩtu wake ũla wamũtiĩe syana ii myaka 3 mbĩtu athi kũndũ kũtesĩkanĩe. Kyaũ methĩi vatonyeka ndetheesye inyie nĩ na thĩna mwingĩ, ndiendaa vandũ, nekalile ta nakwaie, ona nĩnakwatiwe nĩ itau kya nda ithĩna, ndinya nĩ itau kya nthi ndikwĩthĩa nyie, noona kana kau nakwaie te maganda, nakwaie. Yu nyie methĩa ve vandũ vatonyeka, silikalĩ kana o kĩlĩko kya mũthemba ũme, ndetheesyei. Nyakwa na kũu, etawa Zipporah, Zipporah Kyumbua Ngina. Ena myaka 3, aendie 2019, ena myaka 3, aũkie andekelya kwana vaa, nakwata nzĩa athi, na ngũka neethĩa kwana nyie, na noosa kwana nakyai mũvea, ethĩa kaĩ nakona teka ũndũ ũngĩ kakw'ĩe mokonĩ makwa. Yu wai waendie, ndimwĩw'aa, ndimwonaa, nakya silikalĩ nenyu ndũ mwĩndetheesyei kũmũmantha, no ngwaũke nĩmwonea metho teka ũndũ ũngĩ. Eunice Kĩthũmba, ũla nĩ Community Health Volunteer sivitalĩnĩ mũnini wa Kase, nĩwavoya ũla ũkũvikĩĩwa nĩ kĩĩo kya mwaitũ ũũ amwĩtaane na mawĩsĩlo aa, na ala kwa oyu mamũkwete ngingo. Na noona ena kana kena mathĩna, na noona vena thĩna mwingĩ ũla wĩ naw'o. Kwoou ngũkũlasya, vethi vatonyeka mũmũtetheesye, NGO kana o serikali, wĩthĩe no yaumĩle ĩmũtetheesye nũndũ wa thĩna wa kana kau, wĩthĩe ikatetheka. Ũkwĩthĩa no atonye kumaala akathi vandũ amantha kĩndũ ũtonya ũnenge ala angĩ, kana o take kwĩtetheesya nũndũ ona syana ingĩ syake. Kuma Mbarani, Kase, Mwingi ya Ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ tũyuma ku tũthi kũya kĩsũanĩ na twĩminĩa maũvoo maitũ ngalĩkonĩ ĩsu. Ekali ma kĩsio kya Kongowea sub-kauntinĩ ya Nyali, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmookĩlya kĩĩo kyoo ĩũlũ wa mĩlatĩ ĩla yĩendee na kwakwa vamwe na kĩko kingĩ kĩla kĩ kĩsionĩ kya kũthika andũ kya Kongowea. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩko na mĩlatĩ ĩsu nĩ kũthĩny'a andũ moo ala mathyũmũĩte nthĩnĩ wa tũvulĩ tu, maiweta kana maikwataa mwanya wa kũtwaĩĩsya mboya sya kũlilikana endwa moo nĩkwĩthĩwa mawĩthyũlũlũko asu mayaĩlĩte. Angelina Musee na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Haki yetu kuzika, haki yetu kuzika, haki yetu kuangalia, haki yetu. Matongoew'e nĩ maovisaa kuma ĩkundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Haki Yetu, ene nthĩ aa nĩmenda nzama ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma itheka, NLC, o vamwe na kaunti ya Mombasa na vengi wa nthĩ syonthe kana World Bank, mavikĩe kũũngamya mĩlati ĩsu, vala maelesya nĩ ũndũ wa kũmakya kwona mawĩthyũlũlũko mataĩlĩte, o vamwe na ũng'ei wa kĩtheka kĩla kyaĩlĩte kũnengwa ndaĩa nĩ kumana na tũvulĩ twa endwa moo. Tutazikana wapi? Tupeleke maiti zetu, watu wetu watazikwa wapi? Watoto wetu watapelekwa, watoto wetu watapelekwa wapi? Watoto wetu watapelekwa wapi? Watoto wetu kiwazaa, mamangu namzika hapa, watoto wangu nazika hapa. Leo makaburi yafukuliwa hapa, hatuambiwi, hatuhusishwi na county. Ati mradi wa sijui wa World Bank, World Bank yu wapi? Mbona World Bank sio kununua shamba? Wezaje kuwekelea mifupa? Unaenda kutafuta mtu wako pale umezika, hakuna mtu, hakuna. Hiyo mifupa walipeleka wapi kwanza? Ndio nilikuwa nauliza. Na ndio ilinifanya nije haraka. That is not worthy. In fact, it is not. I'm the community volunteer. Niko na right ya kutetea mtaa wetu. Ĩngĩ nĩmanengane mĩthenya 14 kwĩ silikalĩ o vamwe na nzama ya itheka ĩvikĩe kũũngamya mĩlati ĩsu na kũvetanga kĩko kĩu, ethĩwa ti ũu mavikĩe kũthakya ĩkoani kotinĩ kana mavikĩe kũomolanga mĩlati ĩsu. Mahali hapa kwenye hii makaburi kuna wajukuu wangu watatu walizikwa hapa. Wawili walizikwa hapa karibu pande huu, na pale pamejengwa ile nyumba ndio palizikwa mmoja wa kwanza. Kwa hivyo mimi nilikuwa nakuja na shughuli zangu, ndio nikakuta hizi habari, ikabidi sasa mimi nitakampate nilipwe, manake mtoto wangu amezindiliwa lile jiwe. Nataka isimamishwe ile. Kwanza ile nyumba ibomolewe kama vile mwenzangu alivyosema hapa. Ile nyumba iondolewe. Hiyo World Bank ambao wanasema ndio mradi wao. World Bank wamekuja mpaka Kambi Kikuyu kuchukua makaburi ya serikali. O na ũu wĩ vo, maovisaa kuma ĩkundinĩ ya Haki Yetu nĩmaelesya kana kũu nĩ kũthi kĩvathũkanu na haki sya ene nthĩ. Maiweta kana o na akw'ũ me na haki syoo na nĩmaĩlĩte kũnengwa ndaĩa na tũvulĩ twoo. Watu wanane kula nyama ya mbuzi, kuuza makaburi ya watu wengine kwa watu wanane wachache, ni mambo ya kusikitisha sana, na ni mambo ambayo tumeamua kama shirika na wakazi wa Kongowea, iwapo gavana aliyechaguliwa sasa hatajitokeza na watu wa World Bank wasimamishe ule mradi, tutaenda kotini ama Kama wakaazi, tutachukua hatua wenyewe na tutavunja ile nyumba ili tuhakikishe yale makaburi ya watu wetu bado yanapatiwa heshima kama vile tunastahili kupatiana heshima kama katika makaburi mengine yote. We demand that the NLC summon the land department in order to state whether there was public participation, to state what the World Bank project is all about, and we are giving the NLC 14 days to do the same. And if our demands will not be heeded to, then we have no otherwise but proceed to court. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti na nzama ya itheka kwa kĩla makũweta kana nĩmamaandĩkĩe valũa mamakũlĩtye mavikĩe kũthĩnĩkĩa vata ũsu, ĩndĩ nzikayo syoo siyaĩsa ũsyaa matunda kũvikĩĩa yuyu. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angie, na ngewa yake yĩtũvikya mũthya wa maũvoo maitũ ma ũsakũani 2022, na ndiumala, ve ĩthaũ yambĩĩa oyu yĩ ndatĩkanĩ ya kelĩ, Leicester City na Manchester United. Nĩ ĩthaũ ya ligi nene kũya Ũngelesa, EPL. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda andetheesye kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kuma kwakwa na timu yonthe ya ũsakũani 2022, nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla na wikendi nzeo ĩla ĩkwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ, na tũikomana wakyumwa ĩkũmbĩnĩ ya siasa twekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa.